neza kaze mwana makuru atekanye ikirere cyo wa gatatu igenekerezo rya 13 myandagaro mwaka wa 2025. Mu gitondo hariteze ikirere kiri mu izuba n'ibicu bike bike mu ntara zose zigize igihugu cacu. Ahazoba hakanye gusumba handi ni Ibururi mu ntara ya Burunga hamwe n'Igitega ayipima byo bikude Celsius 12. Kumwigamo naho hariteze ikirere kirimwo ibicu byinshi Ikarusi mu ntara ya Gitega, Mukayanza, Ngozi na Kirundo mu ntara ya Butanyerera hamwe ni Muyinga mu ntara ya Buhumuza. Muzi ntara zisigaye akabiteze ikirere kiri mu izuba n'ibicu bike bike. Ahazoba hashushe gusumba handi naho ni mu Cibitoke mu ntara ya Bujumbura ayipima byo bikude Celsius 30. Mu gitondo hiteze ko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zirenga iminota 7 rirenge igihe cy'isaha 12 zirenga iminota 7 nyene z'umugoroba. Amakuru atekanye ikirere mwategwe n'ingo Wejo agarukiye hano. Makoye cyane kuyakurikirana na hejo.